sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kauya sa samuyang tao. Kaugmahan na daing makakale, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon, nin mga magturugang sa imong harong. Katubod niya mo lugod magrarom, ikaandam na kami akon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tao. Kaugmahan na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Banwanin Dios, kita nagkatiripon sa ngaran kanama, kanaki asinggan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing kita padagos na magkanigo, na mag-ako kan mga banal na misteryo, girumdumon niyato an sa tuyang mga naginibong kasaalan, asin ihagad niyato nin kapatawadan sa mahal na Dios. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa tuang Diyos na makakamhan, pagkapatawada ang sa tuyang mga kasaalan, darawon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Kagurangan maharapan, kagurangan maharapan, Kristo maharapan.
pamilbi kita. O Diyos na nagmukna sa inakan sa imong aki, na maging sa muyang inaasin reyna, kaugaying warasan na kaming sinalukan sa iyang pamilbi, magkamikan kamurawayanin sa imong mga aki, sa langit no nakahadean. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay ang sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. May saan mo po? Dahil man po ako na po. Ako po ang nasa lima. Sarap man lang po ang reading. Siya na po ang salita. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mayo nin paagi sa inda, tanganin makadulag sa panahon na ini nin kasakitan. Andaga kan mga tribo ni Zabulon asin ni Neftali. Nagkaito, daga nin kasusupgan. Iyo ang magdadaraning kaumawan sa rehiyon na ini. Magpuan sa dagat nin Mediteraneo, pasiring sa sirangan. Sa daga sa ibong kansalog nin Jordan. Asin maski sa Galilea mismo, na pinag-iirokan kan mga dayuhan. Nakahiling nin dakulang liwanag ang mga taong naglakaw sa kadikluman. Ang mga nag-erok sa daga nin mahibog na kadikluman, naliliwanagan ng unyan. Tinawan mo sinda nin dakulang kaugmahan, kagurangnan, pinaugma mo sinda. Nauugma sinda sa imong ginibo, siring na naugma ang mga tawo kon sinda nagaani, o kon sinda naghihiras kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari, ang sakal na nagpapagabat sa inda, asin ang sugkod na ipinapakol sa saindang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api kanandaya kan sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaito ang hukbo nin Midyan. Ang mga sapatos kan minasalakay na hukbo, asin ang gabos nindang naduguan na gubing, susuloon siring sa igatong. Huli ta sarong aki ang namundag sa to. Sarong aking lalaki na itinao sa to. Siya ang satong magiging pamayo. Apo dun siyang makangangalas na parahatol. Makakamhan na Diyos. Amang daing katapusan. Prinsipe ning katuninongan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. San mo responsorial, umawon an ngaraning kagurangnan, sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Umawon an kagurangnan, kamong mga surugoon ning kagurangnan. Umawon nindo ang sa iyang ngaran. Umawon an ngaraning kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Puon sa sirangan, sagkod sa sulnupan. Pag umawon ang ngaraning kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon ang kagurangnan, halangkaw sa kalangitan, asin ang sa iyang kamurawayan. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Si Isay ang makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-ierok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit, asin sa daga. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagkod paman. Hali sa alpog, binabangon niya ang duka. Hali sa basurahan, binabangon niya ang mga daing sukat. Tanganing putokawon kaiba kan mga prinsipe kang sa iyang banwaan.
Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagwad paman. Matindog pa ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Paladan ka, O Maria, panot kanin grasya, ang kagurang na Diyos, yaon sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Amurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikaanom ng bulan kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel sinugo nin Dios sa sarong banwanin Galilea nan ngaran Nazaret. Sa sarong daragan ang ngaran Maria na nakatalaan ng ikasal ki Jose. Sarong lalaki nagikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulo ki Maria ang anghel danga nagsabi, "An katuninongan mapas sa imo, paladan na babae. An kagurangnan yaon sa imo." Napurisaw si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, "Day ka matakot, Maria, huli ta nawiwilihan ka nin Dios. Mangingidam ka asin mga ngaki nin lalaki, Jesus ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaapudo na aki kan kahuruhalang kawing Dios. Itatao sa iya nin kagurangnan na Dios ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahade siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkod lamang, an sa iyang kahadean mayo nin katapusan." Paanong mangyayaring ini na mayo akong agum? Anapot ni Maria. Nagsimbag ang anghel, "Mahilig sa imo ang Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan, kan kahuralang kawing Dios. Kaya banal ang ipapangaki mo na apodon aki nin Dios." Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na dahi siya mangangaki. Alagad nangidam siya asin maski ngani gurang nanin marhay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados, huli ta mayo nin imposible sa Dios. Nagsabi si Maria, "Uripon ako kan kagurangnan, mangyari lugod sa ko, susog sa imong tinaram." Dangan binayaan siya kan anghel. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Agumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa inyong gabos mga tugang. Ang tawo ang kinabantangon yan, kadakol sa tuya na nagahagad nin assurance. Hindi tayo agad naniniwala, hindi agad tayo nakukumbinsi kung wala tayong pinangahawakan na kasiguraduhan ng assurance sa kung ano ang mapapala natin sa ating mga nararanasan, sa ating sitwasyon. Halimbawa, may nag-offer sa iyo ng investment
At sinabi sa iyo na kapag nag-invest ka ng 50K, ngayong araw na ito, bukas, meron kang ganansyang 200K. Ang sabi ng mga authorities natin, that is too good to be true. Pero marami pa rin sa atin ang nabubudol, ang na-scam sa ganitong pamamaraan. Bakit? Hindi doon sa way of persuading us kung kaya tayo nainganyo, kung kaya tayo nakumbinse, but simply because of the reward system. Yung assurance na tomorrow, meron kang ganansyang 200,000 kahit ang invest mo lang ngayon ay 50,000. Na-convince ka not because of the way na sinasabi sa iyo, kundi dahil doon sa makukuha mo later on once you invest sa ganitong sistema. At ito yung pamamaraan ng mundo ngayon, na kapag meron kang gustong makamtan, kailangan meron kang investment na ilalaan. Meron ka dapat na effort, meron ka dapat na work, meron kang ginagawa para makamtan mo yung ninanais mo. At sa konteksto ng ating selebrasyon ngayong araw na ito, ang queenship of our Blessed Mother, she was crowned as Queen of Heaven and Earth, hindi ng tao, kundi ng Diyos. At kung titingnan natin ang gospel natin ngayon mga kapatid, maririparo tadigdi mga tugang na si Maria, maski sarong anghel ang nagtaram sa iya kan bareta, maray na bareta, day man siya tulos nagtubod. In fact, the gospel clearly stated na nagulumihanan si Maria sa Bicol na purisaw. Na purisaw na gayo si Maria sa mga tataramon kang anghel, as in ining kapurisawan niya, itong nagugulumihanan siya, nagdara ini sa iya kan paghapot sa anghel, how can this be? Paanong mangyayari ini na day man akong agom? Nasusundan po? Hello? Nasusundan po? Okay. And Angel Gabriel explained to her kung ano yung magiging proseso, kung ano ang mangyayari sa kanya. After explaining, hindi pa rin siya na-convince. It was only when Angel Gabriel told her, remember your cousin Elizabeth, who was said to be barren, baog, day mangingidam, day mangangaki, tagurang na, baog pa. Ngunyan, nasa ika-6 na aldaw na siya kan sa iyang pagbadus. And that was the only time that Mary said, let it be done to me according to your word. Hindi bako susog sa kamaawotan ni Maria na masabutan niya totally, kundi susog sa tinaram kang Anghel Gabriel na hali man sana sa kagurangnan ang mensahe. And today, here in this shrine, kadakul sa tuya ang nagdidigdi. Daraan sa tuyang mga intensyones, daraan sa tuyang mga kamauotan, ang sa tuyang mga kahagadan, ang sa tuyang pagpapasalamat, magayunon na motivation ang pagdigdi niyato. But let us not forget, dear friends, that even if we present to our Blessed Mother our intentions, our plights, our cries, our desires, it is only through the grace of God na magkakaroon ito ng kaganapan sa tuyang buhay. Kaya anong inaapod sa tuya? Anong pag-agyat sa tuya kay ning Ebanghelyo? Kan sa tuyang selebrasyon? That like Mary, maski may mga pagduwa-duwa kita sa tuyang inaagihan sa buhay, sa tuyang mga kamauwatan, let us humble ourselves before her, na siya mismo, si Maria,
ang madarakan sa tuyang mga inagrangay, ang madarakan sa tuyang mga kamawatan, sa iyang aki na si Jesus, sa tuyang tugang na si Kristo. Ang ina ni Jesus, iyuan sa tuyang ina. Kaya magayunon po baga, ina nin pag-ampon. Dinadara niya kita pasiring sa iyang aki. And let us not also forget, dear friends, that all devotions should and must lead us to Jesus in the Eucharist. Ano man sudara mo ngunyan, ano man sudara mo sa kada bes na ikamasimba, mga intention mo, mga kamaawatan mo, at the end of your prayer intention, sana mga tugang, tinatapos mo iyan sa mga tataramo ni Jesus duman sa Gethsemane. Not my will, but yours be done. An kapukumbabaan kan sa tuyang puso, iyo ang madara sa tuya sa tunay na kaugmahan nin buhay. Iyo ang mataunin kasimbagan sa tuyang mga kamauotan, mga kahagadan, mga inagrangay, kung an sa tuyang puso, dalisay asin tataong magpakumbaba. At this very moment, nauya ka, nagsisimbangon yan. Ano ang desire kang puso mo? Are you demanding God, through our Blessed Mother, to respond to what you desire? Or are you requesting God to hear and grant your heart's desire? Not according to our will, but according to His will. Lugod mga tugang, ang pagkorona kay Santa Maria bilang Reyna kan langit asin daga, magtauman sa tunin inspirasyon na siring sa iyang tinaram sa ang Anghel Gabriel, iyuman ang sa tuyang kasimbagan. After we present to God our heart's desire, let our prayers be with all humility. Let it be done to me according to your word. Sa ngaran ka na kanaki asigan Espiritu Santo. Matindugan ka, boss. Mamibi kitang ngunyan sa satuyang Diyos, Ama, na nagpili ki Birheng Maria, pinakaurog sa mga babae gabos, tanganing maging ina kan sa iyang namumuta na aki, asin ina niyato gabos, sa irarom kan sa iyang manto, kita tinatabangan bilang patrona kan sa tong dioceses, digdi sa probinsya nin Albay. Lugod sa paagi kan sa iyang mga pamibi, madaraan gabos sa pagkaherak nin Diyos, ang sinbag sa lambang kahagadan, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birheng Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, urog na digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamuot sa mga dukha, mga familia, asin mga jóvenes, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Ang gabos ng mga lideres sa estado, asin sa saradit na simbahan nin pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Ang gabos ng mga plano asin kamauotan, kan diocesan pastoral plan, maghinguwa na maotob asin maging parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Ang gabos na mga nagdedeboto kay Birhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman, asin mamatean ang kaligtasan sa hawak asin kalag, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Heavenly Father, we ask you to listen to our intentions, those kept in our hearts. Bless them and make them holy through Christ, our Lord. Amen. Matuko po. Inuumaw ka, kagurang
sa imo pagkamatina nag-ako kami nin tinapay na idinudulot mi sa ihimo bunga kandaga asin kan gibo kan mga kamot nin mga tao ini magiging para sa mo tinapay din buhay pag umawon ng Diyos sa hindi magiging para sa mo inumonin kalag pag umawon ng Diyos sa paman pag umawon ng Diyos sa paman hindi magiging para sa mo tinapay din buhay pag umawon ang Diyos sa paman pag umawon ang Diyos sa paman Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang, maako malugod kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagrurumdum ki Santa Maria Virgen, nagdudulot sa imo kan sa mong mga atang, namimibi na pakusugon kami kan pagkatawo niya, na nagdusay kan sa iyang sadiri sa krus, bilang daing digtang dulot sa imo, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas sa danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakaman na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, si Santa Maria, danay na Virhen, ipinangidam niyan bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay na kamurawayan kan pagka-Virhen, pinalakop niya sa kinaabanan liwanag na daing kasagkoran sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, asin ang mga palada na serafines, ang mga virtudes kan kalangitan, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indan sa mong mga tingog, sa kaugmahanin magkairiba na minaawit. sa imong kamurawan
Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kining mga atang namimibi kami, pabanalakanan bon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo. Kansya sa rugaring nabot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinoo sa iyong mga disipulos sa ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kay ni. Tay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya maning kanis, asin girari pagpasalamat sa imo, itino sa iyang mga disipulos sa ansabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom kay ni. Taynian kanis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo sa tungrom-tumon, sa diri niya itinusay, bilang kakanon na siningumon, pinagheras-herasan, sa kod na siya dumatong, sa kod na siya dumatong, si Kristo sa tungrom-tumon. Kaya kami nagrurumdum sa iyang pagkagada na sing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararuan kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, asigan sa mong Obispo na si Joel, asigan gabos na klero. Siling man girumduma sa imong pagkaherak, ngan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawguan. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virenay kan Diyos sa nusean sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabo sa santos, na kay tupa nagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kaheras, kan buhay na daing kasagkaran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 hallelujah. Umawon ang Diyos, umawon ang Diyos, amen, hallelujah. Amen, amen,
natukduan ka nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Ama niyam, niyaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatongan ka, atean mo, mangyari ang buot mo sa dagat. Siring sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw. Itao mo sa muyang niya, asin patawadon mo kami sa samong siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masing pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahatian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnaning ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilinga ansa mong mga kasalan, kurian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa siya na mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang may kapakumbabaan sa tuyang puso, magpatinarawan kita ni tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan
Uyan, Kordero kan Dios, uyan na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang manginapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan bako akong maniniko ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maumay. Sa mahina kong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hangin kahapunan, palabal ko'y ng iyong pag-ibig, sa dapit hapong kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umandap mapaglarong andin, iyong itihatid nila sa akin, sa diwa't ko't panalangin. Puso ko'y pakimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik na ngayong anak ay irog kong inay. Mga bituin kay agang magsigising, umaandap mapaglaro man din, iyong itihatid nila sa akin, sa diwa't ko't panalangin. Puso ko'y pakimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik na ngayong anak ay irog kong inay. Sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapat, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng iyong anak. Puso ko'y pakimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik na ngayong anak ay
tiwasay ay madama ko bilang damping. Halik ngayong anak ay irog ko inay. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay ay madama ko bilang damping. Halik na iyong anak ay irog ko, o ina kong mahal ay irog ko, ina. Mamibi kita, kagurangnan kaming nagako kan mga langit no na sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo na kaming magalang na nagrurumdum, ki Santa Maria Virgen, magkanigong makisumaro sa bangkete sagkod paman, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios sa makakamhan an Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. An banal na Eucharistia na ihandog na lakaw kamo, asin ipagpadagos an misyon ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, benedicta tu in mulige reius, et benedictus fructus ventris tui, Jesus.